Bisa. Ah, den harus bisa. Den harus bisa. Para pahlawan ajo rela berkorban nyawa untuk membela bangsa. Masa den hanya mameriahkan ajo dan mangenang jasonyo, dak bisa den deh. Ah, den harus bisa. Ngapo Uda, Da? Untuak dak ado karajo ajo. Uda lah gadang, untuak anak-anak jo leh. Apo, Cang? Mau di anak-anak? Dak joleh tanggal ang deh. Hah, apo hubungannyo jo tanggal, Da? Iyo dak ado pangatahuan tantang sejarah ang pado. Lah sajoleh-joleh duo, seluruh Indonesia berlomba-lomba untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia. Nan waang masih maleha-leha jo leh. Iyo dak ado partisipasi ang nampak dek den. Sebagai anak bangsa, dak ado partisipasi ang nampak dek den. Uda? Dak nampak den sadang latihan ang. Bakalan banyak lomba-lomba yang akan diadakan pado bulan kemerdekaan ko. Jadi, kita sebagai anak muda, kita harus ikut berpartisipasi untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur. Jadi, itu Uda mau latihan untuk mangkunik waktu itu. Haruslah, Mang. Karano awak sabagai generasi mudo ko lah banyak nan malupoan jasa para pahlawan ko yo, Mang. Jadi, dengan cara model iko lah den mangenang jasa para pahlawan yang telah gugur tu. Tapi, Da. Den citon bona ka ang. Dulu, bangsa awak ko dijajah dek bangsa asing. Mereka dibunuh, dibantai, disiksa demi menegakkan bendera Sang Merah Putih. Ang harus tahu, sejarah ko dak akan pernah luput dari mato. Para pahlawan rela berkorban jiwa dan raga, bahkan inyo rela mati-matian membela bangsa dengan mengkorbankan nyawa. Baitu yo, Da. Iyo nan ado pikiran awak sampai ka situ yo, Da. Tapi kini awak caliak, Da, masih banyak dari awak generasi mudo yang belum sadar, Da. Iyo itu. Kini jan sampai ado juo perpecahan antar budaya, ras, suku, dan agama. Kita harus bersatu, berjuang bersama, berkorban selayaknya saudara, sebangsa, setanah air. Dan kita harus lebih menghargai, mencintai para pejuang-pejuang kita yang berkorban nyawa demi mencapai kemakmuran. Batua, Da. Kalau dak kito nan generasi mudo ko, siapo juo lai, Da? Apakah kita masih pantas perang saudara, sedangkan mereka para pahlawan bersatu untuk kita? Indonesia, tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta. Ih, bodyguard pantang di awak tu. 30 paralu nak tibo. Nak dipecat bodyguard. 17 Agustus, banyak lah sin. Tapaso den sorang. Pusaka abadi nan jaya. Lah siap kalian sado? Ang lah siap, Ang? Siapa namo ang? Ah, cubo lemang dulu. Hei, ang lah siap, eh? Ang dek mamanung juo ang? Oi, lah siap ang? Oi, pamilun cik paju mah. Kau lah siap, Ci? Alah, Tek, Eci lah siap. Lah siap. Satu, dua, stop. Oke, everyone, everybody. Perlombaan pacu goni dimenangkan oleh Eci. Kita lanjut ke perlombaan berikutnya, permainan karet. Nah, siap-siap lah sado.